Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi biswas kuri ase, Naga manu pura Christmas tu thik mani loise hoi kene moi bhabi thaki ase. Moi aji yate aha kobole thaka etu hoile tu poila 5-6 months back laga moi laga viewers ekjon para question kuri na thaka aro tai koi na thaka laga moi etu reply dibole aro etu clarification kuri dibole moi ahi ase. Manu laga reply dia etu hoile toh etia etia dibole napara ho jai. Kile mane hosa tu ki ase? Moikhan etu research kuribo lage. Etu para moi aji toh kitab khan aro Google khan etu check kuri kene moi jani loi kene moi aji etu laga clarify kuribole ahi ase. Aji laga video toh olop lamba hobo pare. Kile mane manu laga clarification kore time te detail olop etu kuribo lage. Khatam para etu reply dise hoile etu bi bujibole napara hoi jai. Etu para viewers khan, apni khan etu thik sabi, thik hunibi hoi kene moi etu janai ase. Moi aji etu laga reply dibole mon thaka toh hoile toh moi etia screen te dekhai ase. Tai toh NSCN khan 16 point agreement etu sign kurise. Tai surrender, taikhan Indian Union join kurise aro Indian khan logote surrender hoise. Foreign Naga manu foreign te thaka time te he taikhan etu la agreement sign kurise. Eneka question kuri ase. Taikhan Naga manu ke bikai dise. Etu koi kena ase, likhi kena ase. Moi laga bhabana tu hoile toh, kon manu etu likhise, tai olop misunderstanding hoi kena ase. 16 point agreement, tai laga bhabana tu etu thakibo pare. Hoile bi etu 1975 Shillong Accord laga tai bhabi kene etu likhia laga hobo, moi etu bhabi ase. Nahole etu 16 point agreements etu hoile toh Government of India aro NPC, Naga People's Convention, tai khan para etu agreement kure laga ase. Etu para moi aji etu olop etu clarify kuri dibole moi aji yate ahi kena ase. 16 point agreement etia moi screen te dekhai ase, apuni khan sabi. 16 point agreement etu sign kura toh, etu hoile toh India aro etu NPC, Naga People's Convention, taikhan he kurise. Etu NSC nahoi. Etu clearly etu janibo lage. Aro eneka hoine moi etu detail para olop kobo. 1956 etu phale situation bishi bia hoi jaise. India army khan Nagaland te borta ahi jaise. Naga leaders khan ke taikhan dhuribole, morai dibole attempt shuru hoi jaise. Etu para Phizo bi lukabole napara para tai polai jaise. Hoile bi tai pola etu tu nijor tai laga mon te he pola laga etu nahoi, moikhan etu paise. Hoile bi Naga manu he tai ke pathai dia laga ase. Tai nijor interest para tai ja laga nahoi. Hoile tai lukabole jaga nai. Tai ke most wanted hoine tai ke bisare kita shuru hoise. Etu para tai ke bahar patha laga ase. Moikhan etu paise. Eneka hoine tai 1956 te Nagaland te olaise. Olai kena jai kena etu Bangladesh, poila toh East Pakistan thakise. Tai tate jai kena 4 years tate bohi jaise, hilibole napari kena. Etu piche te Bangladesh government para tai ke etu EI Salvador khan laga passport ekta banai ne tai ke etu Geneva, Switzerland te jabole dise. Aro tai tate para, Geneva para tai aro London te punchise. Tai laga bhabana tu tai UN te, USA te tai jabole mon thakise. Hoile bi pai tai passport nathaka para tai jabole napari kena tai aro London jaise. Aru tai London jai kene airport Heathrow tate punchia time te British manu khan tai ke held, detain kuri loise. Kile mane tai passport naloi kena aha para tai ke thuri loise. Etu time te British khan para apuni kile passport naloi kena ahi ase? Tai ke ena hudise, koise. Aru piche para ekta reply dia laga, enaka tai reply dise, ena koise. Poila Second World War te British manu khan ami laga mati te, Nagaland te aha time te, apuni khan bi passport loi kena ami laga mati te ahise. Apuni khan passport nalole bi moi laga mati te ahile bi moi ekko koa nai. Aru moi aji etu London British khan laga mati te aha time te moi passport nalole bi moi ahibo paribo. Apuni khan bi naloi kena ahise. Aru moi naloi kena aha, moi ke arrest kuribo, moi ke dukh dibo hoi kena tai reply dise, ena koise. Tate para etu ekta Michael Scott hoi kena tai toh bail loi nishina tai loi jaise, moikhan etu hunibo parise. Etu piche te tai toh London te buhi jaise. London te buhi buhi kena tai world te Naga manu laga dukh etu khan koa shuru hoi jaise. Kile mane tai toh Nagaland te buhi kena India manu khan Naga manu ke torture kura, mora dia laga, dukh dia laga tai sob soku para eye witness tai thaki kena ulaise. Etu para tai foreign te jai kena Naga manu la dukh khan kobole asol tu etu policy loi kena ula laga ase. Aru tai bahar te jai kena tai Naga manu laga dukh manu ke bujai dibole, ena hoina manu khan para Naga manu ke modot kuribole tai sathi khan bisari thakise. Aru ek din tai dangor laga conference tai ekta arrange kuri kena tai tate para Naga manu laga dukh aru India manu khan kinaka Naga manu ke torture kurise, etu laga tai koi dibole tai etu ready hoise. Aru tai laga conference etu loa laga khobor lobole laga thaka khobor tu hoile tu BBC News te ulai jaise. Etu time te etu Indian government tu hoile tu piche para conference lobole thaka taikhan etu huni kene taikhan ekdum mon bikhaise, ekdum taikhan gussa bi hoi aru mon bi bikhai, ekdum asurit lage ena hoi jaise, ena hoise. Phizo tu kinaka London punchise, taikhan ekdum asurit hoi kena thakise. Kile mane tai conference loise hoile world pura etu Naga manu ke torture kuri na thaka janibo nimite India manu bishi bhoi khaise. Etu nimite he Delhi para etu Dakota plane direct Nagaland te pathai kene Naga manu laga leaders khan aru educated manu khan, government officers, etu khan ke loi kene Delhi te jaise. Moikhan etu hunibo parise. Jai kena taikhan etu 16 point agreement etu sign kurise. 16 point agreement etu ki ase hoile, etu Indian Union join kuri laga ase. Etu moikhan etu thik bujibo lage. Etu tu NSC khan laga nahoi. Etu tu hoile tu 1960 te NPC, Naga manu laga education te thaka, education thaka manu, aru India manu laga government service kuri na thaka dangor sahab khan kuri laga ekta ase. Aru taikhan ke loi jai kene etu 16 point agreement etu taikhan kuri loise. Kile etu hoi ase? India manu khan kile etu phat phat enaka loi ja ase, kile kuri ase hoile, taikhan Naga manu ke torture kura time te, Naga manu morai dia time te, taikhan bahar manu kun bi Nagaland te ahibole nade. Moikhan etu hunibo parise. Foreign media person hobi, aru domestic India manu laga reporters khan hobi, kon ke bi Nagaland te ahibole nadi kene, Naga manu ke toh chupchap, Naga manu ke torture kuri na thaka, morai di kena, dukh di kena thaka moikhan etu hunibo parishe. Hoile bi Phizo toh bahar te olai kena etu Naga manu laga dukh kobole etu thaka time te India manu bishi asurit lagi kena, bhoi khai kena, Naga manu ke morom kuri ase. Etu hisab para taikhan etu 16 point agreement 1960 te kura toh etu ase. Naga manu etu statehood pa laga, etu hoile toh etu Phizo nimite pa laga ase. Bishi manu bi etu najanibo thakibo pare. Hoile bi asol toh Indian government toh bhoi khai kena aro asurit lagi kena kile mane Phizo toh London te punchia para taikhan Naga manu ke statehood dishe. Nahole etia bi moikhan Assam laga under te ekdum dukh pai kena thakibo. Naga manu etu bi bujibo lage. Aro eneka hoi kena 1962 te etu laga bill toh parliament para pass kuri dishe. Eneka hoi kena 1963, 1st December, etu Naga manu laga 16 state of the Indian Union, tate moikhan inaugurate kuri loishe. Moikhan Naga manu etu state pa laga, etu bi NNC khan para, NNC nimite he pa laga ekta ase. NNC khan aro Naga manu khan toh etu lobo hoi kena, mon jor hoi kena loa laga etu bi nahoi. NNC khan etu against kuri kena aha laga ekta ase. Hoile bi bishi manu yate confuse hoi kena thaka etu dikhia para moi aji etu clarification etu dekha di ase. Bishi manu bi etu 16 point agreement aro Shillong Accord laga etu alag kuribole najani kena tate bi mix up kurina thakia moikhan etu bi paishe. Hoile bi etu laga toh ekdum alag ase. Moikhan piche te etu Shillong Accord toh ki ase? Aro etu toh Naga manu nimite kineka ase? Aro etu nimite Naga manu kineka hoishe? Etu laga bi moikhan sabo. Etu para viewers aro subscribers khan, apni khan Naga manu laga history olop etu khan hunibole mon thakishe hoile, ami laga channel etu bi sai thakibi hoi kena moi etu janai ase. Moi poila laga, moi laga contents khan, video khan bi bishi moi koi kena ase. Hoile bi moi bishi delete kuri dise. Kile mane moi laga ekbar etu community guidelines, terms and condition YouTube laga violate kure para moi etu time te video khan bishi moi delete kuri dise. Hoile bi moi para tak etu khan bi recollect kuri kena, moi collect kuri kena aro bi moi apni khan dekhabo aro kobo hoi kena moi aji etu koi ase. Naga manu bishi manu bi etia jawan chokra chokri khan Naga manu laga dukh poila Naga manu nimite sacrifice kuri dia manu khan laga dukh najani de eku nakure nishina, eku nakuri die nishina eneka he buhi ase. Etu para moi ami laga, moi laga mon etu hoile toh generation to generation Naga manu laga history tu jonai dibole moi etu YouTube etu khulia laga ase. Kile mane YouTube etu hoile toh lifetime jabo pare. YouTube team khan para delete nakura tak toh lifetime jabo pare laga ekta ase. Etu para Naga manu laga history tu naharabo nimite moi etu YouTube khan aro Naga history khan etu moi koi kena jai ase. Yate he YouTube te he Naga manu laga history khan store kuri kena thaki ase, thaki bole dibo hoi kena moi kuri ase. Aro last te moi koi kena jai thaka laga etu toh ekdum important ase. Moi hodai koi kena jabo. Naga manu bishi manu bi nijor laga kotha etu pahori hoi jai ase. Kobole mon nai hoi ase, kobole sorom hoi ase. Pakala manu khan, Naga manu. Apuni laga kotha najanishe hoile, Apuni la kotha kobole soron hoise bole. Who are you? Apuni kon ase? Apuni etu tu manu nishina hoi jaise. Janwar nishina hoi jaise. Example, moi Chakhesang ase. Moi Chakhesang laga kotha najane. Ena hoise bole tu apuni Chakhesang ke, Chakhesang ase kobo na ki? Etu tu ami la age te tu etu tu acceptable nohoi. Kon kon hoile bi moi etu laga jat ase. Hoile tu nijor laga jat la kotha tu bujibo lage. Etu tu mandatory ase ami laga hisab te. Nijor laga kotha kobole napara manu khan ke tu moi nimite tu moi eko hisab nai. Apuni ki manu ase moi najane. Ami la age te tu etu enakai thake. Ekdom master naparile bi manu ke kotha kuribole pare laga. Aro bacha khan ke piche te hikai dibo pare laga, shikai dibo pare laga. Etu tu janibo lage. Hoi kena moi aji etu koi ase. Aji tu yate para charibo. Moikhan next video khan bi moikhan Naga history aro Naga manu kineka bhal hobo, Naga manu kineka peace ahibo, Naga manu kineka ekta kuri kene moikhan laga goal, etu destination etu punchibo hoi kene moi koi kene jabo. Aji tu yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalium.